Hay mucha gente que aún cree que esta pelea realmente estuvo arreglada. Sin embargo, estoy muy seguro, casi un 100% de que no fue así. Para comenzar, le rompieron la mandíbula a Jake Paul. En segundo lugar, los golpes que lanzaba Anthony Joshua realmente sonaban justo como se veían, o sea, tremendamente brutales. Si es que hubiera sido arreglada, hubiera ganado Jake Paul y en segundo lugar, muy probablemente no hubiera terminado en el hospital.